Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. កិរិយានមស្ការ ថ្វាយ បង្គំនៃខ្ញុំព្រះករុណា យោនមានដល់ព្រះដ៏មានព្រះភាគអង្គនោះ ព្រះអង្គជាព្រះអរហន្ត ដ៏ប្រសើរ ទ្រង់ត្រាស់ដឹងនូវ ញេយ្យធម៌ទាំងពួងដោយប្រពៃចំពោះព្រះអង្គ អត់មានគ្រូអាចារ្យណាប្រដៅព្រះអង្គឡើយ Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Yo sannisanno varabodhimūle viharantaṃ sasenaṃ mahantaṃ vijeyyo sambodhimekañca anantajino lokuttamo taṃ taṃ namāmi buddhaṃ. Ye ca buddhā atītā ca ye ca buddhā anāgatā paccuppannā ca ye buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ buddho me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgalaṃ vandehaṃ pādapaṃsaṃvaruttamaṃ buddhe yo khalito doso buddho khamatu taṃ mamaṃ. Aṭṭhaṅgikāreyya baddho ca niyataṃ mokkhaṃ paveyyāya ujū ca maggo. Dhammo ayaṃ santikaro paṇīto niyyāniko taṃ taṃ namāmi dhammaṃ. Ye ca dhammā atītā ca ye ca dhammā anāgatā paccuppannā ca ye dhammā ahaṃ vandāmi sabbadā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ dhammo me saraṇaṃ varaṃ etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ dhammañca duvidhaṃ varaṃ dhamme yo khalito doso dhammo khamatu taṃ mamaṃ. Saṅgho visuddho varadakkhiṇeyyo santindriyo sabbamalappahīno guṇehi nekehi samiddhipatto anāsavo taṃ taṃ namāmi saṅghaṃ. Ye ca saṅghā atītā ca ye ca saṅghā anāgatā paccuppannā ca ye saṅghā ahaṃ vandāmi sabbadā. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadi Yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhikkhave sāvaka saṅgho āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Uttamaṅgena vandehaṃ saṅghañca duvidhottamaṃ, saṅgheyo khalito doso, saṅgho khamatu taṃ mamaṃ. โย กัปปะ ข้อใด ให้ไป appamāya kālaṃ karantamadhiṭṭho karaṇīkettaṃ kato lokahitāya niyato namo mahākāruṇikā sattā sahasambuddhaṃ buddhavisevitaṃ yaṃ bhave bhavaṃ gacchati ceva loko namo avejjātikilesajetāvudhassi gotamavaraṃ sattā saguṇehi yo sīlasamādhipaññāvimuttiñāṇapabodhehi yathābhītaṃ janena kusalādhikāraṃ tamariyasaṅghaṃ sirasā namāmi. Iccevamaccantanamassaneyaṃ namassamano ratanattayaṃ yaṃ puññāni saddhā vipulā alatthaṃ tassānubhāvena hotantarāyā. Aññamañña apaccavekkhitvā yaṃ cīvaraṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa parittētāya uṇhassa parittētāya ḍaṃsamakasavessātāpasiriṃ sapasamphassānaṃ parittētāya yāvadeva hirikopinapaṭicchādanatthaṃ. Ācamāya apaccavekkhitvā yo piṇḍapāto paribhutto so neva davāya na madāya na vaṇḍanāya na vibhūsanāya yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihassaparatāya brahmacariyānuggahāya ritupūraṇañca vetanaṃ parihaṇhāmi navañca vetanaṃ na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca bhāsavihāro cāti. Ācamāya apaccavekkhitvā yaṃ senāsanaṃ paribhuttaṃ taṃ yāvadeva sītassa parittētāya uṇhassa parittētāya ḍaṃsamakasavessātāpasiriṃ sapasamphassānaṃ parittētāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Ācamāya apaccavekkhitvā yo gilānapaccayabhesajja parihāro paribhutto so yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ parittētāya abyāpajjhaparamatāyāti. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena saccavajjena hotu me jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Yaṃ kiñci kusalakammaṃ kattabbaṃ kiriyā mama kāyena vācā manasā caitasīsu kataṃ kataṃ ye sattā saññino atthi ye ca sattā asaññino kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ sabbe bhāgī bhavantu te. Yadidaṃ kataṃ suviditaṃ tiṇṇaṃ puññaphalaṃ ye ye ca katanāyānaṃ te devā nivedayuṃ sabbe lokamaye sattā jīvantā harametukā maneyyaṃ bhojanaṃ sabbe labhantu mama cetasā ti. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave anekā antarāyāpi vinassantu asesato. ដោយអានុភាពនៃ កិរិយានមស្ការ ថ្វាយបង្គំសូមឲ្យកម្ចាត់បងនូវឧបទ្រពទាំងឡាយទាំងពួង ទាំងសេចក្តីអន្តរាយទាំងឡាយជាអនេកចូលឲ្យ វិនាសទៅ កុំបីមានសេសសល់ឡើយ សូមអនុមោទនា។